Matheo kgaolo ya 14. Johane Mokolobetsi o kgaolwa tlhogo. Metlheng eo Kgosi Herode a utlwela tumo ya ga Jesu, a ba a raya batlhanka ba gagwe a re, "Yo ke Johane Mokolobetsi, o tsogile mo baswing, ke ka moo dinonofo di itshupang mo go ene." Herode a re jalo gonne o ne a tshwere Johane a mo golega a mo tsenya mo ntlong ya kgolegelo ka ntlha ya ga Herodia, mosadi wa ga Filipo morwa rraagwe. Gonne Johane o ne a mo reile a re, "Ga o a letlelelwa go nna nae." Mme le fa a ne a rata go mmolaya, a boifa batho, gonne ba ne ba mo kaya moporofiti. E rile ka letsatsi la botsalo jwa ga Herode, morwadia Herodia a bina fa pele ga bone, a kgatlha Herode. Ke ka moo a mo solofetsang ka ikano go mo naya se a tla se kopang, le fa e ka nna eng. Mme ya re a sena go tlhotlhelediwa ke mmaagwe a re, "Nna ya fano tlhogo ya ga Johane Mokolobetsi ka mogopo." Jaanong kgosi ya hutsafala, mme ka ntlha ya maikano le ka ntlha ya ba ba ntseng nayo fa dijong, ya laela gore a e newe. A ba a roma motlhanka go kgaola Johane tlhogo kwa ntlong ya kgolegelo. Mme tlhogo ya gagwe ya tsisiwa ka mogopo, ya newa morwetsana, mme ene a isa kwa go mmaagwe. Barutwa ba gagwe ba tla, ba tsaya serepa ba se fitlha, ba be ba tla ba bolelela Jesu. E rile a utlwa a tloga teng ka mokoro, a ya a le nosi pelong gongwe kwa sekakeng, mme ya re batho ba utlwa ba mo latela ka dinao ba tswa mo metseng. Ntsifatso ya ntlha ya dinkgwe. Ya re a tswa teng a bona lesomo le legolo la batho, a ba tlhomogela pelo, a ba a fodisa balwetse ba bone. Ya re go le maitsiboa, barutwa ba gagwe ba ya go ene ba re, "Felo fa ke sekaka, mme lobaka lo setse lo fetile, naya batho tsela gore ba ye metsaneng ba ithekele dijo." Mme Jesu a ba fetola a re, "Ga go batlege gore ba tsamaye, lona ba feng ba je." Bone ba re, "Fano ga re na sepe fa e se dinkgwe tse 5 le ditlhapi tse 2. Ene a re, "Di tliseng kwano go nna." Ya re a sena go laela batho go nna mo bojannye, a tsaya dinkgwe tse 5 le ditlhapi tse 2, a lelala kwa legodimong a leboga, a nathoganya dinkgwe, a di neela barutwa, mme barutwa ba di abela batho. Ba ja botlhe ba kgora, ba be ba sela masadisa a tlala ditlata di le 12. Ba ba jeleng e ka nna banna ba ba 5,000 go sa balwe basadi le bana. Jesu o tsamaya fa godimo ga letsha. Jaanong a kofa a kgola barutwa gore ba palame mokoro, ba mo etelele pele ba ye kwa moseja, ene a santse a phatlalatsa batho. E rile a sena go naya batho tsela, a tlhatlogela kwa thabeng a le esi go rapela. Ya re go le maitsiboa, a bo a le teng a le esi. Mme mokoro wa bo o setse o le mogare ga letsha, o tshwenngwa ke makhubu, gonne ba ne ba tlhabaganye le phefo. Ya re ka tebelo ya bone ya bosigo, a tla kwa go bone a tsamaya mo godimo ga letsha. Ya re barutwa ba mmona a tsamaya mo godimo ga letsha, ba tshoga ba re, "Ke sedimo," ba be ba kua ka ntlha ya poifo. Jesu a kofa a bua nabo a re, "Namatshegang, ke nna, se boifing." Petero a mo araba a re, "Morena, fa e le wena, ntaolela gore ke tle go wena mo godimo ga metsi." Jesu a re, "Tlaya." Petero a fologa mo mokorong, a tsamaya mo godimo ga metsi, a ya kwa go Jesu. Mme ya re a bona phefo e thata, a boifa, mme ka a simolola go nwela, a goa a re, "Morena, nkinola." Jesu a kofa a ntsha letsogo a mo tshwara, a mo raya a re, "Wena yo tumelo e potlana, o ne o belaela eng?" Ya re ba sena go palama mokoro, phefo ya didimala. Mme ba ba mo mokorong ba mo obamela ba re, "Ammaruri o morwa Modimo." Jesu o fodisa balwetse kwa Genesareta. Ya re ba sena go tshela, ba fitlha kwa lefatsheng la Genesareta. Ya re banna ba felo foo ba mo lemoga, ba romela mo tikologong eo yotlhe. Ke fa batho ba tsisa ba ba lwalang go ene, ba mo rapela gore ba ame kola fela ya kobo ya gagwe, mme botlhe ba ba neng ba e ama ba fola.